Rabe raha miaramila ny dama voatolotro anao izy androany a arao ny chaîne ty vidéo ty arao hatramin'ny farany partager ihany koa le vidéo raha hitanao fa nahasoanao dia zarao amin'ny namany lefa azo any aminy ny lien le vidéo ndao ary tonalité mi ina raha miaramila iny raha miresaka tonalité mi zany tsika no mazarao a la si reo ny tena miodikodina ao mila mijery an'le lesona momba le Travis Pekin omeko anao ny lien ibosianao an'izay a maka lesona any aloha maka fototra zay tsika vao afaka tena mianatra ny tery ty satria no azavaiko eto le fomba fitsimponana an'le mélodie ao a ndao ary ao zay base zay mihitsy ny base an'io izy miaraka ty mamarana anazy ito mamarana ao ary iny voalohany le phrase aminy zay le phrase 5 ampiarahana am'le basy le basy le mifamaly deriko le akora zay rehefa am'le mindray ao mi fa dièse sol dièse la ndray ny important zany de le basy tsy tapahanao zany hoe tena live boss mitokana mihitsy any aloha le resaka Travis Pekin na double basy bossy mitokana mihitsy aloha ahafahana mamoaka an'iny basy tsy tapaka iny juste le mélodie ampanarahana an'le izy fotsiny eo ianao no micalcule hoe ity ve mikambana sa miara-maneno am'le basy ve sa any anelanelan'le basy tsy tapaka ilay mélodie avoaka an'le izy ao a avy eto amin'ny si tsika amin'ity le si zany tsy baragena si ohatra zao fa avelany eny foana le mikely ao de si do re mi aketo amin'ny mi eto indray tsika zay le mélodie de zay ampidirina miaraka aminy
tsy la feno fa avela libre reto ao dia manao re indray mboatra le teo ihany zay avy eto amin'ny re dia miverina eto zany hoe dia makely mi avy eo la re dia verina si ao dia rehefa mihira dia tsy le arpegiato tsy miova intsony tsy mety ny important le basy tsy tapahana le mi vela mi libre tsy baragena ao ty koa tsy la baragena farany ty ty koa re mbola vela maneno ny sisiny mi ao tsara somary mampiasa fihetsehana kely mba tsy hampaneno an'ireto raha mandeha le arpège tsy dia manino fa raha amin'ile kapoka somary ty tanana eto ty mikalana an'ile corde dia tsy maneno ty kosa tsy maneno fa reto no maneno le power corde zany accord de puissance rehefa sol la avy eo la avy eo si re de ao tsy maintsy tanterahina ataon'ity mi ouvert be ty indray le tsy baragena ahoana moa mahamienty mia sia mia rehefa mitovy feo amin'ireny rehefa mitovy ny feon'ireo io zany zao misy tierce ao
afaka atao si mineur fa atao si ohatra zao, atao ouvert. Rehetra zany libre foana, zay ngamba le base.